Le tuni quarter thak a sin ding hi hang a, mada June kha kha bei ni, Kawlgam lam a dingin ah July kha ni 1 ni. In Topan tuni hun hoih hun pha khat hong pia kik a, i Lai Siangtho sinnate zom kik thei ding i hih manin ah Topa tungah lungdam i ko masa hi. In tua quarter thak ah i kalsuan ding le i sin ding thu in ah Paikhiatna Lai Siangtho thu a sin ding i hi a. In ah Moses tangthu sin ding hi lo hang a, Israel mite Egypt gam pan bangci paikhiat hiam cih a sin ding hi lo zaw in, hih Paikhiatna Lai Siangtho bu sung panin ah hotkhiatna koici bangin Pasian in hong geel hiam cih a sin ding hi zaw hi. Ahih manin tuni in ah, hih i sinna khempeuh, mi tangthu peuh, minam khat i tangthu peuh kisin ding hi lo a, Pasian liatna le Pasian hoihna, Pasian hotkhiatna a sin ding hi a. Tua ahih manin tu quarter bup a beisa kal bangmah in ah zaknop mahmah ding, thupi mahmah ding hi. In tuni in ah zong, quarter thak ni in ah i muan mahmah siapite hong kihel thei. In amau tuni in ah amau panmun ciatciat panin ah kician takin ah hong hilh ding, hong makaih ding uh hi. In a masa in ah Sunday ni hong hilh ding Siapa Khai hehpihna tawh, tuni nang an thulu bang hi a, koici dan cih khat hong gen thei diam? Lungdam ei, Sunday ni i kikup ding pen Egypt ah Pasian mite cih thu hi, lungdam. Ok, Monday ah Sia Lian Pau. Abraham pan Mosi dong tangthu. Lungdam ei, a ban ah tuni Tuesday ni hong makaih ding Sia Doctor Dal Mang. Kei hih ding thulu pen Hebru naudomte cih thulu hi. A zom ah Wednesday ni hong makaih ding Sia Kham Bawi. Mosi suak cih thulu hi ei. In ah Thursday ni hong makaih ding Sia Mang Bawi. Thursday ni pen ngimnate kikhel cih thulu hi. A thulute i zak ciangin ah lunglut huai thei mahmah hi. In i zak ngei loh om lo ding ahi hang, i zak sasa ahi hangin ah tamtak theih, tampi tak theih beh ding hi hang. Mate, in tua ahih manin tuni i kam ngah dingin ah Paikhiatna lian 2 a neu 23, 25 hi a, ni tampi khit ciangin Egypt kumpipa a si hi. Israel tate a saltanna hangun thumin kiko uh a, amaute saltanna hangin a kikona uh Pasian in a za hi. Tua hi a, Pasian in amaute thumna za in Abraham, Isaac le Jacob tawh a thuciamna Pasian in a phawk hi. Pasian in Israel mite a et ciangin Pasian in amaute omzia a thei hi, ci-in ah i lesson sung pan ah kong sim hi. In tuni-in ah i thusin ding tawh kisai-in ei pilna, ei siamna tawh Pasian thu le la, ama zaihna hoihna pulak ding hi leng bangmah picing het lo ding hi. Kha Siangtho ngiat in a za ngaite le i siate ngiat hong zat theih nadingin ah a masa in ah hun apna thungetna khat ken hong nei ning. A vanglianpa Pasian, quarter khat khit quarter khat nong kalsuanpih a, tuni-in quarter a thak khat a lut ka hi uh hi. Hih quarter sungah ka sin ding uh hotkhiatna thu a kigelhna ahi Topa, Paikhiatna Lai Siangtho a sin ding hi ung. Tua ahih manin ah Topa, hih Paikhiatna Lai Siangtho sunga nangma vangliatna le nangma hotkhiatna tangthute teltaka ka hilh theih nading Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho pilpiaknate Topa nangma kiang kong ngen uh hi. Tua bek tham loin tuni tak kong makaih ding siate, amaute pilna siamna bek hi lo, nangma vangliatna tawh Topa, nangma hoihna le nangma theihna tawh Topa hong tuamsuk inla, a muk a kamte hong zatsak inla, amaute hangin nangma hotkhiatna tuni-in a kitelsemna hong suaksak ngiat ta in, ka hun ka vaite uh le ka sette uh nangman thupha hong piaksak in, a za ngai mi khempeuhte tungah hih hangin ah lungnopna om henla, nangma sungah lawpna om henla, nangmah itna sungah a khang henla, nangmah tawh kinaina a suak dingin thupha nong piaksak ding deih in, Jesu Khrist min suangin thu teng kong ngen hi, van a om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Ai le, lungdam mahmah ngei. In dena i zaksa bang mah in ah tuni Sunday ah hong makaih ding Siapa Khai tun samto pah ni. Ai ve, lungdam a ngei. Tuni June kha bei ni lian maw? Comment themkhat sim nang nei nin, comment sim ciang tutung pen amen, hallo cihte kisim nawn lo dingin ah comment pia tengin hehpihna tawh na telsiam un la, sentence ta a om teng bek hong simsak nungin ko thugente in ah ka hun uh a sau deih zaw ka hih uh ciang maw? Tulaitak live a hong etsak, online a hong kikhawm, nai khat sung Pasian thu lungngai ding a hong tu pen 25 lian pha ei, lungdam a ngei. Tua sung panin ah comment hong sim dingin ah, Pau Bawi Ngaihte in ah hong ngak uh ngei siate ci-in hong gen in ah, Nu Nuam in ah damkim maw siate, tuni lesson thak ngai thei leuleu, lungdam ei, hong ci ei, lungdam a ngei. Nu Zen Kopipi in Aussie pan, hallo siate, cidam a kimu kik thei zel, hong kem Topa min phat hang ei, ci-in hong gen in ah, Zompi pan amen, kha thak thupha maw siate, ci-in hong gen in ah, Suainuai En Tin Thang in ah amen, Topa thupha siate, ci-in ah, Dai Za Mang in ah Topa thupha siate, cih teng hong gen ei. Jasmine Kim in ah amen, Topa nong ompih tek ta hen sia teng, ci-in ah tua teng hong gen pang ning ei. Den ciang comment nong piak tak ciangin ah dotna le thangahna cih sentence khat tin nong atsak nading na ei, lungdam. Tun Sunday ni ah paipa ni in ah, Sunday ni thulu ah Egypt ah Pasian mite ci. Hih Paikhiatna laibu pen tanglai pek ah a kigelh cil lai in ah Hebrew pau in ah Exodus na kici loin Shemot na kici in, tua pen ei pau in a khia hi leng pen minte cih hi ding hi. A hiang Exodus cih min hong paikhiatna bel Septuagint pan a kilak tak ciangin ah tua hong pai in, a taktak in ah Hebrew pau in ah minte ci in, tua dan mah in ah tuanpu pate lakah i pu i pa khat ahi Jacob khanggui min teng mah tawh zong na kigualsuk diudeu pah hi. Piancil lian 46 a neu 8 ah en suk leng. A Septuagint in a khia hi leng bel Exodus ci in gone out mate, paikhia cih a khiatna man tawh zong bel hong kila hi sam in. Singlamteh masiahsiah pen San Tuipi kantanna pen a lamdang pen khat hi ci. Israel mite lakah hih sanga thupiang a lianzaw le a minthang zaw om lo hi. Paikhiatna i sinna tungtawn in ah, den a Sia Mangpi in a gensa mah banga Mosi tangthu kisin hi lo zaw in ah, Pasian hong itna, a thumanna, a thutanna, a suahtakna le hong maisak Pasian itna nei, singlamteh tung dongah eite adinga hong piakhia ngam Pasian hong itna thu kisin ding hi zaw hi. Joseph Egypt ah dairy gei in amah guakna tung masa hi. Mate, mihing 70te adinga amah dairy gei suak ahi ve. A sanggam 11te bel hong nungtun in tua tawh kigawm in a 12. A beh a phung, amau innkuan teng kigawm pen 70 lalsuk uh hi, cih pen kitel hi. A hiang Lai Siangtho Thak ah Sawltak a lian 7 a neu 14 ah bel Stephen in ah Greek pan a hong lak tak ciangin ah amah pen Greek minam ci in, Jew mi hi lo, Hebrew mi ci lo ni, 75 na ci in tua tengah, a man zaw dingin en leng 70 cih pen Pasian nambat kicinna, mate, kimna ci in. Gideon in zong ta 70 nei. Noah khang, a ta, a mai khangte zong 70 ci dan, upa 70 cih pen Pasian a hi zaw ahih ciangin ah 70 pen tua lam in ah hong lek zaw hi. Egypt ah a innkuan in hong tungsuk uh ciangin ah Joseph te innkuan a beh a phung teng pen maipha ngah uh hi ci. Maipha ngah uh ahih manin ah US dinmun tawh a gen ding hi lehang welcome money cih zong ngah ding ahi ve. Food stamp cih zong ngah ding e. Tua 70 teng in Medicaid cih zong ngah ding. A nasepna uh tax zong pia kha lo ding ahi ve. Bang hang, a sanggampa uh Joseph hanga Egypt nangawn zong kial tun ding pana na honkhia hi mawk ahih ciangin benefit a kim a full a a ngah hi mawk hi Pharaoh kumpipa hun sungin ah. Ahi hang kum tampi tun bawng bang tuu bang hong khawi in tua teng pen a kumpi in lehlei kik cih dan ahi ve amau dinmun pen. Kum tampi khit hong nuntak uh tak ciang amau khang teng simang, khang thak teng bek hong khang in Israel-te bel a tu a tate bel pung mahmah in nakpi takin khang uh ahih manin Egypt gam dim hi ci zen mate. Nak tam pung mahmah in. Ahi hang a tawpna Egypt pan hong paikhiat uh a Kanaan gam hong zuat tak ciang numei naupang sim lo bek tham lo putek ci ni a khang ham khin te pen a kisim lo pasal tingteng gal kuan thei ding pen teng guk mate, 600,000 cih pen na pha in a kham dan ding a dang teng ta tuat hi leng tulai-a Lai Siangtho siamten pen 2 million kim hi ding hi cih pen amau um maw hi. Ahi hang lehlut kik leng Joseph a thei lo kumpi khat hong khang tak ciangin ah nidanga nuam a sa mahmah hi mah taleh tun bangci a food stamp hong khak ta, Medicaid hong kipia nawn lo, tax free cih thadah tax a gam mite sang a double a pia kha ta, Real ID nei lo teng vanleng zong tuang thei nawn lo mate, thong sungah hong kikhum, ICA ten man, sila hong kibawl, netniamna hong thuak ci pak ni. Tulai dinmun lian tawh etkak lehang Egypt ten a bangci hiam cih leh hihte Hebrew mite tam tektekin galte tawh hong kipawl in ah ei hong lehdo kha leh cih patau hi ci. Khatna, a nihna, i gam hong nusia kha kha leh ci. Gam nusia leh bang hang patau hiam cih leh a nasempi teng pen Hebrew mi teng, Israel mi teng hi mawk ahih ciang tua pen patau hi ci. Economic teng hong kiam lian mawk ding hi mawk ahih ciang, sipuayi teng mate a stock teng hong kiam lian ding hi mawk ahih ciang Israel teng paikhia mang leh. Tua ciangin ah Pithom le Ramses ah Israel ten vankholna khuapi lamsak uh hi ci ahi ve. Israel pen tu-in ah khuamial gam hong nungta, thong sung hong nungta, sila in hong om ta. Tua kipan pen amau bangci, ka lai, ka hauh lai ngai si ngei. Tun antan thunget thawng hong nei san kei dan hi tuak hi, i et tak ciangin ah Egypt ahi, i mi, Egypt mite khutnuai-ah supervisor te, manager te khutnuai-ah Hebrew mite pen saltang in ah bawng hawl, sial hawl in kihawl in ah netniamna hong thuak dikdek uh hi. Egypt pan hong paikhiat leuleu ciang tua tawh kilehbulh in ah Pasian in ah a laizangah biakbuk tawh mate, buk tawh ompih in lungmuanna pia in hehnem in ah, hih thu nih kilehbulh in i etkak tak ciangin ah Pasian pen honkhiapa gualzopa cih hong kimusak hi. Mandalay kimah zin hong lin lai in ah Kawlte lakah pen bang kisam hiam cih leh ketensin kisam hi ci. Honkhia ding. Tua zin lin huhna a kipiak laitakin ah Jesu pen honkhiapa hi, ketensin hi cih pen i gen nadingin message hoih mahmah hi ci. Tua dan mah in hih hun lian laitakin ah Egypt te khutnuai-ah a om laitakin ah amau adingin Redeemer, ketensin kisam ta ahih manin Pasian in ah Mosi pen honkhia dingin ah na sawlkhia hi. Topa in a mite pen sal pan honkhia in San Tuipi khenkham in, tua hun lai in ah gal lamah a thahat penpen Pharaoh i galkapte pen tuipi lakah hong tumcip manglel in Pasian pen honkhiapa hihna hong kilangkhia hi. Hih tengah i et thei ding tenkhansa bang khawng kimu thei ding hiam? Khapza gam nuam tung hi mah taleh tua tengah Kanaan gamah ten lai un ah kial tung hi zen ahi ve. Khuaizu le bawngnai luan nading cihna teng un kial tung in Egypt ah an hong to. Ahi hang bangci, tua Egypt pen amau a dia permanent hi lo, a tensuak nading uh hi lo. Themvei sung a bukpak nading uh hi mah taleh amau tua tengah nuam hong sa mate. Kawlgam ah i om zong, US ah i om zongin leitungah i omna haksatna bel i puak khop tek om cinin Egypt hong taisukna uh pen a om suak ding hi lo hi. Ahi hang amau ciah ding hun hong thei lo maw, ahih kei leh nuamsa lo kha maw, sal hong suak kik uh hi. Pasian i promise dia kamciam mangngilh kha zong hi thei hi. Na om suak loh nadingpi Egypt ah tamsuak kha kei in. US citizen ciang tawh a lungkim dingte hi kei a, vangam citizen ciang pen i tup Pasian i hong khap ahi hi. I hihna i mangngilh khak leh man tampi, cost tampi pia kha ding hi hang. Israel-te zong Pasian teeltuam, leitungah amau hangin lungdamna thu kizel ding cih khapsa ahi hangin amau a kamciam uh, a identity te uh hong mangngilh tak ciang tua teng hong thuak kha in lungdamna kizelsak dingah Pasian hong sapna pen, hong teltuamna pen mangngilh kha kei ni. Hangsatna i tuah khak thute pen a taktakin ah kha lamah i khanlawh nadingah hong phong, a bel, a lam ging hi in ah, i hihna identity le hong ngimsakna a purpose pen bangci phawk a lamman i zuat nading hisak zaw ni. A lina, en Pasian i mangngilh zongin Pasian in bel a kamciam mangngilh lo hi. Lam khat teitei tawh ama kamciam gam a tung dingin ah hong pikhia veven, hong honkhia veve, hong tangtutpih veve hi. Tua hi ciangin bang kimu thei hiam cih leh Pasian in na khempeuh uk ci ahih manin Pasian pen zaza muang ngam ni. Paunak a lian 3 a neu 5 le 6 ah, Topa muang in, na lungtang khempeuh tawh Topa muang in, nang pilna, nang theihna, na hangauhna, nang siamna suang kei in ci. A tomin ah i et tak ciangin ah, Pasian in ah bangmah lo panin ah na khat peuhpeuh hong piangsak thei hi cih kimukhia thei hi. A nihna, a om nai lo panin na thak hong kipansakin Egypt gam panin ah, sal hihna panin ah Khanaan gamah hong pikhia in, khapsa gam nuam, khuaizu le bawngnawi luanna tunpih. Cian a muang ngam semsem din Topa'n thupha hong pia ta hen. Hello, hello. Monday ni-a i thusin ding a thulu a bel Abraham pan Mosi dong cih thulu hi ei. Tua ahih kei leh a thupiang hong kipatna ci-in, tua a thupiang hong kipatna a gen nop pen Abraham pana Mosi ciang. Tua tawh kisai-a i et ciang maw, bang hong gen nuam hiam cih kikumsuk ni ei. I lesson in tuni-in ah, Lai Siangtho mun khat sim ni-in ah, Piancil a lian 15, a neu 13 ah, Abraham kiangah a gen, tua ciangin amah in, Pasian in maw, Abraham kiangah, na suan na khakte uh amaute gam ahi lo gamah pemta hi ding uh a, tua gam mite na sem ding uh hi cih thei inla, tua gam mite in kum 400 sung bawlsia ding uh cih zong thei ta in, ci ahi ve. Abraham kiangah genkholhna ahi ve. Hih Abraham in, Pasian in a sapkhiat pan kipanin ah, kum 400 sung na suan na khakte sila in om ding hi ci-in. Ahi hanga Paikhiatna lian 12, a neu 40 le Mosi genna ah kum 400 le kum 30 sung om uh cih maw? Abraham kiangah bel kum 400 a khamin, a Mosi kiangah a gente 430. Tua lian pen Paul in zong Galati lian 3 a neu 17 ah, 430 mah ci maw? In tua tawh kisai in ah, hih Abraham te hong bangci dan a Egypt ah hong lut mawk uh hiam cih tawh kisai en le hang, Jakob pan kial a tunna hanga hong lut uh ahi ve. Jakob pan kial hanga Jakob dena i zak mah banga Egypt ah hong tung in ah, tua khit ciang kum 400 le kum 30 khit ciang hong paikhia kik leuleu ahi, Khanan gam zuan ding a. Tua pen en le hang a tangthu a gen bang lian a hong piang takpi in, hih i ka theih ngei khol loh tu tunga i lesson in hong gen bang pen, thupi ka sak mahmah pen bang om hiam cih leh, Zaw a tangthu ah i theihna ciang khat a bel, Joseph ciang pen bangmah buai het lo ahih hang, Joseph pan hong sih khit ciang, Joseph a thei lo Pharaoh hong khan ciang cih thu ahi ve. Joseph a thei lo Pharaoh hong khan ciang bawlsiatna hong kipan ahi ve. Tua Joseph a sih khit a kumpite Mosi ciang kikal sung hih lai-ah na na gelh silsel ahi ve. Khatna Amos kici in ah, tua pa in Joseph a sih khit cianga kumpi a sem masa pen khat hi in, tua khit takteh Amenophis khatna ci. Hih lai-ah i lesson bu ah na en leu cin a kum a kha zong gelh in hun bei ding ahih teh, a kum a kha, a kumte hong gen dah mai ning in, i lesson in a cih nop zong gen nuam ih teh maw. A thumna Thutmose khatna pa ci ahi ve. In tuate in pen khatna, Amenophis in pen Israel mite khangto luaite lau ahi ve. In lau in hi a lau khit teh a bana kumpipa in thatsak ta mai ahi ve, Hebia naupang teng maw. Tua a thahsak ta mai khit cianga Pasian in hong gel in Mosi hong piangsak e. In tua Mosi a pian nadinga a tanu, Hatshepsut a kici numeinu tungtawna, Mosi hong honkhia mek ahi ve. Amah pen tua laitaka Israel mite a kithatthat hi in. Tua khit teh Mosi hon khat hong, Mosi hong nung, hong golto in, tua tak pana, Paikhiatna Thutmose thumna pa khit teh, tua pa hun a Israel mite hong suak ta ahi ve. In a tapa gimna nam 10te a kiatna, a nam 10na ah, Topa thahsak ahi ve. In hih pen hong Topa thahsak teh hong Israel mite hong suak ta uh in hong paikhia uh ahi ve. Hih a tangthu liana hong piang in ah bang gen nuam mawk hiam cih leh, hih lai-ah i a ngimna bang hiam, bang hanga hih lesson in tuate hong gen pikpek hiam cih, a deihna en lehang, Israel mite Canaan gam pan i Egypt ah, Egypt pan, Canaan gam ah paikhia kik. Tua bang liana Canaan gam ah Bethlehem a om Topa Jesu pen, Hezo a kihtak man uh a Egypt ah taipih ahi na. Tua Egypt ah a tai pen, Hezo a sih khit takteh vantungmi in Canaan gam ah paisak kik leuleu. Topa Jesu nuntak nading a na cingcing na hi. Hih Abraham nuntakna pan Mosi nuntaknate, a tangthu a, a kum a kha gelh cio maw? In a tangtunna takpi le Joseph a sih khit cianga, kumpi, Egypt kumpite in Israel mite sila a bawl ngiat genkholhna, Abraham kianga a genkholhna a tangtun nadinga tua teng khempeuh, hong piang takpi maw? hong piang takpi in, ahi hang Mosi tungtawna Israel mite khempeuh gimna nam 10 a piak khit teh paikhiatpih in, tuate bang liana Topa Jesu in nungzui ahi ve. Ahi hang hih lai-ah ka gen nop zawkah, en le hang Israel mite gamtang masa in, Abraham gamtang in, Jacob gamtang in, Joseph te hi in, Mosi in makaih in, tua banga Khanaan gam pan Egypt ah, Egypt gam pan Khanaan gam ah a pai banga Topa Jesu in a nungzuih tawh kibang ahi hang a taktak in a nungzui hi lo in Topa Jesu nuntak ding a cing na hi. Lungdam mahmah ei guai. Topa Jesu thu sin hi hang ei. Amen. Lungdam a ngei. Tulaitak live a hong en 24, online pana gospel hong paisak, hong sialsak 42 pha in ah, Cia Khup in Salom maw siate ci-in hong gen in ah, Vung Boih pa in ah, Topa thupha tawh hong kimukhawmsak zel, lungdam ei. Topa in hong zang semsem ta hen maw, Pastor teng ci-in ah, lungdam a ngei. Khaino nu in ah, Hello zingpha, cidam a kimu kik thei zel siate, Topa in hong zang semsem ta hen. Amen. GH Khai in ah, siate Topa thupha hong ci in ah, Nu Nuam in ah, tangthu gilteng zak nop si maw siate ci-in ah hong gen ei, lungdam ngei. Comment pen amen le hello bek kisim lo in ah, a sentence om teng thangahna le dotna cih tua teng bek kisim ding hi cih hong theisak nuam ngei. Tun Sia Dal Mang hun pia to ni ei. Vale, Tuesday ni i lesson thulu pen Hebia naudomte nausuaksakte maw, i pau len bel naudom mah kici dan hi. Ina, a tangthu dan i et tak ciangin ah, Paikhiatna bu i theihtel nadingin ah Piancil bu sungah a kihilh thute pen i theih masak kul hi ci limlim ei. Piancil thu i theihtel ciangin ah Paikhiatna thu a thupiangte kitel san ding hi. Egypt mi, Judah mite in Egypt hong pem uh in ah, tawlkhat sung a nopsak khit uh ciangin ah sal hong suak uh hi. Khatveivei Pasian a mite a nusia tawh a kibat hangin ah, a mite a buaina uh tawh Pasian a nusia ngei lo hi. Hebrew mi tampite in ah a phutkhak haksatnate hangin ah hong lungkia uh hi. Tua hi ta sem mah leh haksat hun ciangin Pasian in a khut thahat tawh amaute huh dingin hong pai hi. Topa in ah ama nungzuite tha pia a, na thahat, na haksat hunin keimah hong sam un. Note kong suaktasak ding hi. Tua hileh note keimah minphatna nong pia ding uh hi, ci-in Late 50:15 la na phuak kik uh hi. Topa in ah i haksat hunin eite tha hong khauhsak zel hi, ci keng dong hi, hong gen hi. Paikhiatna lian 1 neu 9 pan 11 sung i et tak ciangin kei simna sungah tua pen thupi pen mun suak hi cin, naudomte a cihtak dan, bangcitak thu a kipiak ma-in naudomte na ngeina bang naudom in nau a si lo dinga kep bawlsakin a nasep pen citak hi a ci nuam hi. Tua hangin a cihtakna hang un ah naudomte min pen a min tawh lo ngiat in a kiphawk hi, ci en suk ding hi hang. Paikhiatna bu sungah Pharaoh cihna, Pharaoh cih pen kumpi cihna hi in ah, tua nu tua pa cih min tawh kigelh loin kumpipa Pharaoh cihna tua min tawh na kilaih toto hi. Pharaoh cih pen za min hi in ah, kumpi za hi in ah, kumpi cihna hi lel hi. Egypt mite in ah Pharaoh pen lei pasian in ah ngaihsun uh hi. Ni pasian Osiris ahih kei leh Horus tapa in ngaihsun uh hi. Ra pasian pen a sang pen Egypt pasian ahi hi. Tua hi in ah tuate lakah Pharaoh zong pasian ah a tuat uh hi. Bangzah in thu a nei hi zongin hih lei pasian ahi Pharaoh te in ah Hebia naudom numeite amau upna tawh kituak lo in ah bangmah a na sawl zo lo hi, ci-in hih tak kiciamteh hi. Min a pua lo Pharaoh tawh a kilehngat in ah naudom numei nihte min Shiphrah le Puah cih min pen na gen sisese hi. Paikhiatna lian 1 neu 15 kil hi. In title bek kigen loin hih tengah naudomte min pen Shiphrah, Puah nihte gel pen na kiciamteh sisese hi. In Topa a kihtak manun amaute kipahtawi hi ci hi. Thusia a bawl dingin Pharaoh kumpipa thupiakna amaute tungah kikhelna pia lo hi. Pharaoh in ah nau na that un ci-in ah kun mang lo ahih manin amau lungsim a cihtakna pen kikhel tuan lo hi ci. Amaute in ah lei mihingte thupiak sangin Pasian thupiak zahtak zaw uh hi. Sawltak 5:19 tawh kihel hi. Tua hangin Pasian amau le a innkuanpihte tungah thupha tampi tak pia hi ci-in a ciamteh hi. A thumanna uh in ah vangnei teci panna nei hi. Thuman leng i teci panna pen in vang nei hi. Amau zong na thuman ahih manin a teci panna uh ah vang nei hi. Hih numeite in ah theology tawm bek thei-in a man bang hiam cih zong a theih lo tampi tak om ahi hangin thuman a cih uh a muh khat pen sep ding pen amau na khentel zo mahmah uh hi. Tua manin ah theology siam tak i leng in ah a sia a pha pen i khentel theih nak leh Topa dingin a hoih kisem theihna i teng gen suk hi. Pharaoh in ah ama sawmna tangtung lo ahih manin ah a tangtung lo lam a phawk ciangin ah Hebru te pasal naungek a suah ciangin a that dingin Egypt mite naudomte tangin ah sawl ta hi. Tua bang pasal naungekte Nile gun ah paisak hi. Hapi a kici Nile gun pasian le ciphatna, tahauh theihna pasiante tungah tua naungekte an pia pahtawina a pia dingin ah kingaihsun hi. Judah pasal naungekte thah ding thupiak a kiciamtehna masa hih mun ah na om a, bang hanga kithatsak hiam i cih tak ciangin ah Judah mi ahih man uh na hi zen hi. Tua bangin ah thahna tawh Hebru mite a ukcip zawh nading Hebru pasal suan le khak a beisak nading, Hebru numeite Egypt gam minam a suaksak nadingin ah tua bang na na sem uh hi. I tang nam thum om maw? Tua bang nau kithahna hang pen naupang pung lo ding, pasal pung lo ding, pasal omsate hong kiamsuk ding. Tua khit tak ciang numeite pen pasal lo in ah Egypt mi suak dingin amau deih bangmah so thei ding cih ngimna tawh tua bangin ah nau thahna thu na pia hi. Hih bangin ah a bawlna uh tawh Hebru mite amau laulau hi, hong langpang ding hi cih a bei dingin ah amau na ngaihsun uh hi. Tua hi leh ngimna sung hih teng khempeuh i simsak ciang, i simsuk tak ciangin ah bangzah tan ngimna om mah ta leh, kumpipa kiang panin ah thupiakna om mah ta se leh, sawlna om mah ta se leh, naudomte in Pasian tungah theology lam tak theih loh hangin a sia pha theihna a na man ngeungauna uh hangin ah a kalsuan dan ding uh, kumpipa hong thupiak hi a, ei koi ci kalsuan ding hiam cih pen amau na thei sitset uh hi. A theih bangin ah na semkhia pah uh hi. Tua hi leh tuni-in ei Khristiante adingin ei zong Pasian thu tampi tak i thei a, tampi tak i za a, ei kuanzia ding, i kalsuan dan ding bang ahi ding hiam, i telkhial ding hiam, i zawm paih ding hiam, Hebru naudomte i bang ding hiam cih tuni i lesson ah hong hilh hi. Tua teng ci ni, lungdam hi. Sia Kham Bawi. Ok, sorry tak e. Ta. Tuni kei a thulu pen Mosi suak cih thulu hi. Piancil a lian 2 a neu 1 pan 10 a kibulphuh ahi hi. Hih tengah a thulu a piak ziau dan bel Mosi suak ci-in ah, leitungah mi suak tam mahmah in, ahi hangin ah mi pawlkhat pen a si dingin suak in, mi pawlkhat pen a nungta liailiai dingin suak in ah, mi pawlkhatte pen mi tampi tak hi phattuam nadingin a suak ahi hi. Mosi a suahna pen a bangci dingin a suak hiam cih tuni-in tawmcik lungngai to ding hi hang a. Denin ah i kipat in ah Sia Mangpi in ah, tua i sin ding pen Mosi-te thu peuh, Israel-te minam khat peuh i thu peuh hi lo in ah, Pasian i tatkhiat nading, tatkhiatna lah nading thu hi ci hi. Man mahmah hi. Hi in ah, Pasian in mi a tat ciangin ah, Hih ci-a Pasian dan a hong kum a hong tan hi zaw lo in ah, a mite mangzang hi zel ahih manin ah, tangthu, hih Old Testament sungah tangthu i sin ciangin ah cial thum om a, a cial khatna pen mimal hi a, a nihna pen minam hi a, thumna pen leitung bup a huam na hi den hi. Tua hi ciangin ah a mimal a i et teh, Mosi mimal a ding i et teh, Topa in amah a kepna le ama nuntakna na lamdang a tuahna tampi tak kimu a, tuni in ah tua teng tawmcik i en ding a. A cial nihna i et teh, Pasian in Israel minamte a gupkhiat nadingin Mosi a zatna, minam khat a dingin, minam khat a survive nading a maw, Topa in ah Mosi a zatna kimu ding a. Tham loin hih gui pan a, hih minam bup panin ah honpa hong piangkhia ding ahih manin, leitung hot nading hong piankhiat theih nading hih tangthu pen sin loh theih loh, mate, tua ding ahihna tuni in ah tua i mu ding hi. Paikhiatna lian 2 neu 1 pan 10 sungah a thuhuam i et teh, Pasian in ah koici bangin sik a, koici bangin dal hiam cih thu Mosi suahna tawh kisai na na gen hi. Lai Siangtho sung i et teh, a suah ding laitaka a kisuam lup sawm hon khat om in cin, tua lakah thum hong teelkhia ing in ah, khat pen Mosi hi, nihna pen Topa Jesu ngiat, Mate lian 2 sung i sim teh kimu a, he zo in na thah sawm a. A thumna Josiah hi in ah, Kumpi nihna lian 11 neu 1 pan 3 ah kimu hi. Hi in ah, Topa Jesu thu ah i et teh, amah zong a suah lian, a piankhiat lian in ah, dawimangpa in ah na na vatmang sawm in ah, Herod na na zang in ah, tua tungtawn in ah a vatmang sawm hang Pasian in ah a na kepna le Egypt ah a na taisakna i mu hi. Lai Siangtho sung i et teh a lamdang mahmah, Egypt pen bel galtai nading a na na nei nei thi thei uh hi. Kial tung le zong tua teng mah kibusa uh in, gal lau le zong tua teng mah na na tai zel uh hi. Josiah bang i et ciangin ah, kumpinu Athaliah mate, kumpi Ahab le a zi Jezebel i tanu Athaliah in ah hih David gui khempeuh na na thah sawm hi. In en pak le hang mimal tawh kibang napi in a taktak a Pasian in hih David gui Jesse i khang, Jesse i suan panin ah piang, gumkhiapa piangsak ding cih kamciamna om mawk ahih manin hih gui khempeuh that mang ding cih na na ngim napi in ah Josiah i pi, a auntie in ah, a nuno in Jehoshaphat Sheba in ah na na sel in ah biakinn sung kum 6 bang na na sel. Mosi kha 3 bek kisel, amah kum 6 bang na kisel in ah, tua tawh hih pa hong cian ahih manin, hih gui kitat lo hi. Tua mah bangin Mosi zong a piankhiat laitakin pasal no khempeuh a kithah sawm na na hi hi. Tua pen en pak leng a mimal dan, mimal vai mahmah, ahih kei leh minam vai mahmah tawh kibang napi in a taktak ah dawimangpa i nasep nopna, a minam buppi a vekpi a zutkhia nuam na na hi gige hi. Tua hi ciangin Topa in zong den in ah a kisinsa mah bangin ah, naudomte mate tuate na na zang in ah a nasepna i mu hi. Hih tengah tangthu ensuk le hang, tawmcik et beh le hang. Hi in ah, Mosi suah laitaka kumpi om pen dynasty 18na ci hi. Egypt ten dynasty 31 na hi. Tua laka 18na pen, 18na pan 20 kikal pen New Kingdom ci-in kumpi thak hong lan hun na na hi hi. Tua pen amau a sak le khang Egypt panin ah, tua kidona panin ah, Joseph thei lo kumpi cih pen hih New Kingdom pan a hong piang na na hi hi. Tua hi in ah, tua a 18na kumpite pen bel khangthak tamaing history en le hang Napoleon a bang na na hi hi. Napoleon kumpi a bang, Egypt te a ding Napoleon a bang kumpi khat na na hi. Cihnopna a gualzo pha mahmah, a lal pha mahmah, Thutmose thumna pa na na hi hi. Tua hi ciangin ah hih hun teng kim ah amau a na khangkhia le a na a om kha na na hi a. Tua hi in suah phet le death sentence hi zen a, suak nai lo, si ding hi khawk zazen. Pasal ahih le si ding. Nak, nu khat hih nading tawh ngaihsun le hang, numei hih ding lunggulh ngeungau kei a om zen ding hi. Pasal hong hi le kithat ding hi zen maw tawh cih lungsim om ding hi. Topa na na hulo mahmah zel in ah, Paikhiatna lian 1 a neu 22 i sim ciangin ah, a nau pen a mel a hoihna kilak hi. In ah hih tengah kammal lian tawmcik ei lai in hong sim leng maw. Tawmcik hong ti khan pak vo. Ok. A neu 2na, tua nu gai in tapa khat nei a, naungek a ithuai lam a muh ciangin, ei Zo lai a ithuai. In ah, a Hebrew lai a tov cih zang in ah, Tun gentehna good morning, boker tov ci mate. In nitak erev tov cihna, good evening bang erev tov cihna, tua tov pen na na zang hi. Tua tov pen Pasian in a Piancil lian 1 a neu 31 khawng a, a neu 4, 10, 31 khawng a a zat kammal, tov kammal mah na kizang ahi hi. Hia lai-atpa in bang hong musak hiam cih leh, Pasian in na a thak khat a piansak ding cianga, leitung a piancil a a thak hoih hi cia aman recommend a piak, tua tungtawna na a sep ding pen kammal pen Mosi tungtangah kizang hi. Hoih cih sangin ah, bangci ding hia, hi special mate, tuam vilvel tapa khat ahihna kilang hi ci. Pasian in ah leitung piangsak in ah tua bangin zang. Noah khang ah zong Pasian in leitungpi a thakin bawl. Mosi khang zong a thakin a bawl dan kammal na na zang to. Tua khit ciangin ah biakinnpi, sorry, sala a tan khit zawh a ciah kik hun uh, Second Exodus ci-in ah Nehemiah te hun lai zong khatvei, Topa Jesu hun zong khatvei a kipan kik bangin a na gen den. En Pentecost hun le Mangmuhna lian 21, 22 te ciang leitungpi a pianthak taktak ding hun ci bangin na khatvei a khel kik hunte a genna theologian ten tuate na na zang in ah, tua lakah hih Paikhiatna Mosi khang pen a thaka a bawl kikna ding na na zang in. Hih mipa pen a suah hun pen a teicia vet lo, si ding hiam, a kimek lumlel ding hiam cih a om laitak, tua bang circumstance a om laitak, hih nauno khat pen mailamah hih mi khempeuh a gumkhia ding na hi zenzen kha hi. Hampha mahmah hi. Piana pian veve, leitungah mi piang tam mahmah napi hangin, mate, amah banga, Mosi banga haksa kawmkal lakah a nu i kepna nuai-ah na na om in ah, Pharaoh tanu in ah na na it kha zenzen, a mel a et bek tawh den ah tov i cih kammal in mate, a nau a kisel pen a hep ciang, a et ciang a hoihsa hi mawk ai ve. Tua pen special a ding a Pasian in a mut a kimuh nak leh, miatna min, lugo min cisi mate, Kawlten tua cih ngiat. A et ciang it ngiat in ah, a kithah ding a man zong pammaih sa in kem nuam hi pong ai ve. Tua lungsim ding a Topa in ah na na koih in ah, Hatshepsut mate, tua in ah amah na na kem in ah, tua in Mosi na na nei hi. Tua Mosi cih a min zong a kilakhia cih min hin, amau i Egypt kamah hi, Egypt pau a mate, in Moses cih khawng, Amos cih khawng, Tutmos cih khawng, Mos cih om in tua pen ta cihna hi le yang Moses pen bel kilakhia, tui sung pan kilakhia cih khiatna nei hi ci. Hi in ah, hih teng khempeuh i et ciangin ah, Topa in ah hih mi khat hong suahkhiatna hangin ah, a minam a gupkhiat nading, kei tawh a kibang, Moses tawh a kibang kamsang khat hong piang ding hi ci. Topa Jesu a kawkna pen Mosi in ah literally in Israel te na na gumkhia in ah, Topa Jesu in ah kha lam tawh ama mite hong gupkhiatna, tuate etkak theih dingin om ei. Tua zah ci ni, lungdam ei, ka hun bei ei. Ok, lungdam a ngei guai. Online pan gospel hong pai sangsialsak 50 phan, tulaitak live ang en 33 maw? 33 in ngetsak ei. Comment, nau dom siamahte thupi taktak sa ing ci-in a nunuam in hong gen in ah, Hautawng SDA in ah hun lap kei deuh i ngei siate Topan thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Amen. Nunuam mah in ah, hi mawk mah ai ve maw, i pian veve, i suah veve kibang lo lua kei mawk mah ai ve maw, ci-in ah. Nunuam mah in ah, Josiah zong a kithah sawm hi mawk maw, tun thei pan ve nge, ci-in hong gen ei. Tua tengin ci ei, lungdam ngei sia Mangbawi, hun pia to suak ni. Lungdam ei, tua Thursday sinna thulu pen ngimna ai ke gelhna kikhel cih thu in a Lai Siangtho bulphuh pen Paikhiatna a lian 2 a neu 11 pan 25 kikal sung tengin cin. Hih tengah dotna mi pawlkhat in a neih theih khat pen Mosi in tua Egypt pa that kei leh Egypt gam panin a taikhia tuan kei in cin Pharaoh kumpi suak in teh kici mawkmawk ai ve. Tua khat pen argument a nei ci ni maw, a nial pawlkhat om. In hih thu tawh kisai pen a telcian zaw i theih noppa le tuanpu pate le kamsangte khenpi 22na ah kiciantakin ah kamsangnu in ah na na gen in, Mosi tui panin ah, Nile gun tui panin ah kihotkhiat a kipan a nu mah in ah nisim, nisim sun nitak a hun om sima pen nang pen Egypt gam panin ah mipihte a honkhia ding hi teh Pasian in zat ding hi teh ci-a a thuhilh den hi a, Mosi in tua pen nuntakpih hi. Ni khat ni teh kei pen Egypt gam panin ah ka mite honkhia ding pa hing cih tawh nungta kingkeng hi in ah, lawmpa pen Egypt te ngeina ah a pasian dan uh a ritual a kibawlsak ding ciangin ah, cinin tuiphumna ci mai dia, Egypt te ngeina tuiphumna a kibawlsak ding ciangah zong a nu i thuhilhna pen mangngilh vet lo ahih manin ah ut dek suai lo hi ci. Hih tah ka phawk vat khat leuleu. Tua hi Judaism te Talmud a Lai Siangtho bu cinin, tua sungah Mosi i pau a awkna pen a hang hih dan hi ci ve uh amau. Mosi a neu lai-ah Pharaoh i pheitung khawng a tu-in a kumpi lukhu khawng khuksak ziauziau dan hi tua kai ve. Kimawlpih in khuksak zel ahih ciang a gei-a mipilte in, Pharaoh piang mahmah kei hih pa pen ni khat ni teh hong gol leh kumpi zang tuh ngeingei ding hi ci ahih cianga a tawpna Pharaoh in zong, hih bang hi mawk ahih leh that ding cih khawnga vaihawm nuam pian pai in. Tua leh Jethro in a theih cianga a sung ding pa maw, a theih ciang, kumpipa hi sam kei, naupang cih pen a kimawl maimai ziau lel hi. Na theih nop leh na kumpi lukhu leh mei-am tua teelsak in, tua panin a phi kithei ding hi ci. Tua leh mei-am le kumpi lukhu Mosi naupang lai ci leng a mai-ah koihsak in, Mosi in a kumpi lukhu, Pharaoh lukhupi pen, kham lukhu pen khoih lo zaw in a mei-am khoih suk dan hi tua kai ve. A khoih ciangah sa saluan a kamah a khut a hum a koih suk a leh tua pana pau awk hi ci. Talmud Lai Siangtho, amau i Judaism Lai Siangtho sua tua dana atin amau um mahmah kha un cin zong hi ken tel a ci, tua na khang hi in tel a ci khangin a pau awkna hang tua hi cin. Bangbang hi zong Mosi in a ngimna a khel, a ngaihsut dan a khel cih thulu sungah en leuleu lehang, Mosi in a pen hih Egypt mipa a thah tak ciangin ah Pharaoh in ah heh mahmah hi. Mosi tungah thah dingin a geel hi, sawm ta hi a cih ciang Mosi lau hi ci-in a gen hi. A hiang hih teng munah bang hiam cih leh Egypt mipa that hi a kicih tak cianga pen a behlapte na na siam lua dan hi tua kai ve. Tuan pupate le kamsangte laimai 247na sungah bangci behlap uh hiam cih leh Mosi in ah i gam hong lak sawm hi, a mite makai din eite hong lehdo sawm hi, kumpi zang tuh sawm hi, tun Egypt pa that khin ta hi a cih ciah Pharaoh pen heh semsem zaw dan ahi ve. Egypt pa khat a thahna lel tawh pen Pharaoh in Mosi pen that het lo ding. A hiangah a kamtai sawn, a leng sawn sakten na behlap mawkmawk uh ahih ciah a khauh zaw a. Tua ciah Pharaoh heh cih taka heh ta ahih ciah Mosi zaw a tai loh phamawh in Arabia a va taikhia. In hih teng munah thuleng sawn khawng a behlap siam i kidop mahmah ding thupi maw? Na ahi ciang khat gen theih siam ding thupi in behlap toto lehang kisiatna tampi tak piang thei hi cih zong i phawk ding thupi sa ing. Mosi in a pen a kumpi inn a Pharaoh za le Pasian a kibiak zah dong ding za pen aman a neu tunga kipan a lak sawm loh ngiat hi. Aman pen tua tawh kisai pen a lunggulh ngiat lo hi cih pen tuan pupate le kamsangte sungah khenpi 22na sungah om khin hi. Topa Jesu zong vantung kumpi tokhom, vantung nopna nusia in ah leitung mite tankhia in ah mihing bangin hong piang hi. Mosi zong Pharaoh kumpi inn nopna, pilna, hauhna khempeuh nusia in a mite tan dingin ah Egypt gam panin ah paikhia hi. Topa Jesu le Mosi nuntak dan hih teng munah kitehkak thei hi. A zomah Mosi pen bang hangin ah Egypt gam panin ah taikhia hiam? Denin ah dotna a masa pen a om khin in ah, tua ahih leh Egypt pa a thah pen Pasian i geelna ahi ding hiam cih dotna khat ngomsak lingleng ahi ve. Tua khat hi leh a za ngai mipite in i bangci dawn tam maw? Pasian i geelna hi diam Egypt pa thah pen? Na ngaihsutna tek uh na na kum un la. A hiangin ah Roma a lian 8 a neu 28 na na sim un la, tuate na na dawng leute maw? In Mosi pen kum 120 nungta hi. Kum 40, kum 40 ta kikhen to deuhdeuh in Egypt ah a khangno lai 40, Midian gamah kum 40, tua tak ciangin ah sehnel gam tengah Khanan gam zutna kum 40. A tawpna kum 40na pen Lai Siangtho Piancil panin ah i thuhilhkikna dong a man ong at hi. In Israel mite i nuntakna a makaihpa hi a, Israel mite milim biak loh nading le Pasian na a sep nading uh a hanthawn makaipipa hi. Tua ahih mah bangin ah hih Mosi nuntakna khat en kik leuleu le hang. Mosi pen Pharaoh i kumpi za nopsakna khempeuh nusia. Tua nusia kei le Pasian tawh a kizopna a kitat ding hi leuleu ahi ve. Pharaoh kumpi hihna luahsuak le Pasian tawh a kizopna a kitat ding. Pasian tawh amah a kikhenkhia ding hi ta. Tua ahih ciangin Mate lian 5 a neu 29, 30 sungah Topa Jesu in na taklam mit in mawhna hong piansak le khelkhia in ci ahi ve. Na taklam khut in mawhna hong piansak le sattan inla pai in ci. Mosi a dinga pen Pharaoh innpi sungah omsuak le Pasian tawh amah a kitat ding hi lian. Amah mawhna sua puk ding hi ta. Tua ahih ciang aman tua Pharaoh kumpi za hihna le nopsakna khempeuh suttat in Pasian deihna zuan. Tua ahih ciangin mawhna hong piangsak thei ding i mit lakhia ding cihna hi lo zong Pasian tawh i kizopna hong nawngkaisak thei Sabbath ni-a i gamtatna a hoih lote maw, ahih kei i nek i dawn maw, i kampau maw, tuate sutat a Topa deihna i zuih ding. I ngimna a masa khel a Topa i deihna ah i zuat ding tua tha la khawm ni. Mimal kim i biakpa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tuni siate kicing takin ah hong hilhciannate uh hangin nakpi tak lungdam hang. Tuni pen quarter thak, July, August, September a dingin ah quarter thak i pat ni hi a. In nidangte bang lo in ah tuni pen siate zong hun minute 1 a val ta a ngah uh ahi hi. In nidang in ah minute 8 hi a, tuni pen minute 9 hi a hangin, dena i cih bangmah in ah comments te zong honpi khat kinelhsiah hi. A hangin ah siate minute 1 ta a val ah i piak nop man hi. In ah comments atte hong kithusim lo hi cih lampangin na ngaihsun het kei un. In i siate minute 8 lawmlawm tawm lo mahmah i teh minute 9 beek ci-in ah minute 1 ta tuni a kipan piak beh hi hang cih tua khat hong zasak nuam ing. In tua khit tak ciangin ah, tuni Friday ah i ngaihsut dingin, denin Sia Kham Bawi in zong gen khin hi mah taleh, tuni a i sinna ah dawimangpa in Topa Jesu leitungah mihing banga hong piang ding hi cih a theih a kipan mihing banga hong pian ngeingei leh ka that ding hi cih ngimna nei pah hi ci-in ah Story of Redemption sungah na at hi. Tua ahih manin tua Jesu a thah theih nadingin vai tampi hong hawm a, tuni a Sia Kham Bawi gen teng tawh na memmat unla. In, hih lai-ah Pharaoh kumpipa in, Herod kumpipa in, aina, in, Esther hunah Naaman-te in minam minam bup a a thah sawm ngiatngiat uh pen amau hi lo zaw in amau dawimangpa in a zang na hi hi. Ahi zongin Pasian in tua khempeuh dawimangpa vanzat khempeuh kumpi ulian vive zang hi mah taleh Pasian in tuni a i sinna ah tua khempeuh pan suahtak nadingin kuama thudon het loh nau dom nih khawng na zang lel a, Topa'n suahtakna hong pia hi. Topa zia le tong a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. In mailam ah zong dawimangpa in kumpi uliante hong zang ding hi. Biakna makaipite hong zang ding hi. Ahi zongin Pasian gam gualzawh nadingin bangmah thei lo, ei bang phil phel lel, buaih sang zong ngah se ta kei leng Topa tungah a citak pilna nei lote mah Topa in hong zang ding hi. In hih lai-a lesson hih rilhte zong pil man siam man hi lo hi. Topa in Kha Siangtho hanga hong piak thuman theihtheihna tawh Topa in hong zang hi bek lel hi. Ci khat maw, tua khat tunin gen nuam hang. Tua bek tham lo in ah, kamsang nu ngiat in zong bang na gen hiam cih leh, Patriarch and Prophet laimai 240 le nungah hih thah nading thu tawh kisai in ah, Hebrew pasal note thah nading in ah ci, a nungah Satan na om khinkhian den hi ci ahi ve. Mate ai na, in Satan gelna ahi dan. Ahi zongin ah Pasian i hotkhiatna pen naudomte na hi tawh, na hi lel hi. Satan ngimna teng lakah lungdamna thu in Pasian in hong uk zaw a, galte susia dingin mi citakte zang hi. Mi ulian kumpite zang hi lo, ama tungah mi citakte zang hi. Eite in galte lakah nungta i hi a, ahi zongin ah Jesu in hih leitung a ukpa hi cih hong kilang hi. Tua ahih manin ah leitung a zopa Jesu tungah i thuman cihtakna hangin ah dawimangpa suksiat nading le dawimangpa thahlup ding na panin ah suahtakna ngah theih nadin Topan hong zang ding hi cih ahi hi. In dena Sia Mang Bawi in hong genna tawh kisai in ah, Moses i pau awkna tawh kisai in kei bang ka zakcilna hi a, zong hi thei hi lo thei, ma tawh en thei khang. Ahi zongin Sawltak a lian 7 a neu 22 ah Moses pen thugen siam mahmah hi ci ve aw. A awk pipi mah a thugen siam maw, a bangci maw thei khang. In, lawmte pawlkhat dana a dang nal zalzal maw thei khang. Ahi a, Moses pen thugen siam mahmah hi ci hi. In Pasian in a pau awk phial ei zong Pasian in a zat takte thugen siam zong hi kha thei ding hi maw. In tua ahih manin ah tuni in ah, hong kihel mi khempeuh pilna siamna nei se ta kei leng, hih hotkhiatna, dawimangpa le Pasian i kidona kikalah Pasian mizat i hih theih nadin Topa tungah mi citak i hih theih nadingah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Ina i hun pen minute, tunia kipanin mailamah minute quarter siate nong la to dinga, a nengneng comments a nengnengte themcilik hong kikhiam dinga, a thupi zaw deuh, comments a hoih, mipi a dingin a thupi mate cihte tuate hong kisim to ding hi cih tua teng ken hong gen beh dingin ah, tuni i hun khempeuh hong makai i biak Pasian minthang ta hen. Tunia i zakna hangin ah Pasian hoihna, Pasian liatna, Pasian vaihawmna, ei a dinga Pasian vaihawmna a thupit zia a thei semsem dingin ah a za ngai khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Ina tuna, i hun khempeuh tungah lungdam kohna le hun khakna a nei dingin a hehpihna tawh Sia Pa Khai, nang hun lungdam kohna nong neisak diam? Lungdam ngei Pa Pasian, quarter thak, lesson thak, Paikhiatna thu, a diakdiakin lesson khatna, nenniamna le Mosi hong suahna le nung thu cih ka sinnate uh a kipatna laizang a tawp dong nong gualzawhpih manin lungdam ung. Hih Paikhiatna in ah Israel mite sal hihna, sila hihna, nenniamna pan na hotkhiat mah bangin ko tulai khang a omte zong Topa, Satan sila, Satan hencipna, zongsat hoih lohna a tuamtuam pan hong honkhia na hihnate phawkin suahtakna a ngah ngiat na tanu na tate a thakin hong hisak ta in. Ka neih lai hun khempeuh zong gualzawhpih inla, maikalah tu bang hunah a kimu kik thei dingin damna, cidamnate hong pia kik lai ta in. Lungdam ko in Topa Jesu min suangin thungen kong kiap kik uh hi, Pa Pasian aw. Amen.